Ũneena. Mheshimiwa Alan. Ũndũ ũmwe, no, na Mheshimiwa Augustus. Nĩ twende na ũneenea ũlũ wa gavana wĩvo. Nĩ kwĩthwa nĩelewa kana Kitui vethĩtwe na magavana katatũ yu. Yes. Nasya katatũ nũndũ ĩ, vaĩ na gavana Malombe ya mbee, gavana Ngilu ya kelĩ, na yu gavana Malombe. Mheshimiwa Augustus, maũndũ aa ũneena, gavana ũla ũnaĩ vo kĩvĩlanĩ, gavana Ngilu, nũnekaa ũu? Ũkethĩa ĩtũ nathi nthĩ sya nza akaete mbesa Kitui, ũkethĩa ĩsyathũkũma ĩvinda ĩla mbesa sya exchequer itanambũlĩka. Ĩĩ, na nĩkw'o nanenganawa mbesa yu. Yu gavana ũ ũnaĩ kw'o, onake ndanaĩ kũu. Lakini nũnatatie. Nũnatatie to some percentage. Nũndũ nũambĩĩsye tũmiradi industrial, small industries. Kikotec. Like Kikotec. Couple of Ũkĩ wa kalũvũ. Syĩndũ sya Tũnaĩ vo. Ũkĩ wa kalũvũ? Ĩĩ. Ka factory ya ya kũseũvya ũkĩ wa kalũvũ. Industrialization. Na ndakĩthĩ ndengu. Nĩ sawa. Industrialization is the only way. Alright. Lakini